APHLC along ako puthot arnisi nini bak klemdun thu nangpo, anke ako CEM along dam thu nangpo, itum tangka apeng van long-o pu pusi neli ingno masi kachingvai. Tarik 19 arni alanglitum BJP hiyansi neli ingno si kachingvai. Hala ke joining tang atumsi ako ke joiningji aphan kachingvai. Neli ingno ma. Oh, jakong ling tangrak asonte nanglitum APHLC aphan bai pon arere daji ke. Tangka pen nam arere daji ke. Poisa pen kebai lo ma pulo tangte, nanglitum jakong kave, jakong kangduk pusi neli nangjongpo. Nanglitum aphan, nanglitum charju sila hui tahai lo mane, seta neli nanglitum aphan nangpuji abangke, nanglitum ke ingdukvok pusi neli nangpuji. Athe nanglitum si sorkar kachari ke. Kardom, pini puthot labangso studio along neli kevangthu nangkok alamthe ke lahenlo. Kadokave alam si than damde aphrang puthot kachepachini angdeng le damthulo na. Neli men lake Bronson Pili, neli dak Manja Rongmangkebi a-polling along a-president APHLC. Lapen Singhason along organizing secretary. Lasi non neli labangso studio along kevangthu nangkok alamthe mate labangso lamarjan pen neli nanglitum aphan kapachini nangkok alamthe ke lahenlo. Tongsekot alamthe. Penap, tarik penap, niphai 2 June achiklo, ladak Lumbajong constituency along Dikoi Terang arong along penap BJP atum APHLC atum aphan kebai pon lapen karne pon amen pen penap joining program kedoji. Lasi labangso a-joining program kedo along jasemet APHLC atum aphansi kebai pon lapen APHLC atum aphansi kehang pon. Lasi labangso akarne lapen labangso poisa pen kebai pon ke lake nanglitum aphan neli ahin pen nangkepudun kangtung abang ke lahenlo, nanglitum ke ingdukvok pu abangsi neli ke nangpuji. Nanglitum aphan, nanglitum charju sila hui tahai lo mane, seta neli nanglitum aphan nangpuji abangke, nanglitum ke ingdukvok pusi neli nangpuji. Athe nanglitum si sorkar kachari ke. Athe nanglitum si Karbi Anglong adet kepangri atum ke ante. Ante nanglitum poisa pen kebaiji ta akam ase avelo. Nanglitum alam ansi arju-et nangpo. Seta kopi apotsi non ke nanglitum poisa pen kebai lo ma pulo tangte, nanglitum jakong kave, jakong kangduk pusi neli nangjongpo. Oh, jakong ling tangrak asonte nanglitum APHLC aphan bai pon arere daji ke. Tangka pen nam arere daji ke. Seta non ke nanglitum ke tangka pensi kenam, tangka pensi kebai pon. Dei, lasi penap Dikoi Terang arong along, penap BJP atum mass joining kedoji. Lasi Lumbajong constituency arlo kedo APHLC kekroi arat an aphan ta neli choningrilo, penap abangke kedundedetji aphansi neli choningrilo. Lapen ke arnisi Rongali along damlo Welson Tisso pen Mohon Tisso. Alanglitumsi hadak Rongali along damsi chingki chethan damlo lapen kebai dak. Tovar nangpipo tangho, hem nangpipo tangho, ring nangpipo tangho, lapen nangtum ke reserve si do pusi nangtum aphan patta nangpipo tangho. Are, patta kepiji, ringver kepiji, lapen tovar kepiji ke Welson Tisso pen Mohon Tisso kali. Lapen alanglitum le lahai kachingki kachethan dam nangji kali. Jongsi monit jongsi kenangjivek pulo tangte, ahok akar-i pulo tangte CEM si halatum aphan chingkiji. Lasi halatumsi chingkisi halatumsi klemji. Seta non ke neli jasemet kepu kangtung abangke to Mohon Tisso aphan neli pupedetlo, Mohon Tisso abangke lake town ex chairman apotsi to lake choklo. Seta Welson Tisso akehai aphan neli pu ingtungdun. Are Welson Tisso ke KCA along abangphu. Dei, alangli ke kurusar amonit. Alangli kurusar amonit apotsi alangli hadak Politics along, party along kelutdunji akenang amatsi ave, nangli sai chiklemvet tha he, Tisso sangho, nangli sai chiklemvet tha, nangli kopisi kurusar akam ma halaso kurusar akam chiklemvet tha. Kalite nangli kurusar akam jongsi klemklelo pulo tangte nangli politics along klemvet non lata nelitum pudunde. Dei, non abangke nangli ke pu kurusar ta klemji, lapu politics ta klemji, lake chedondedetji. Athe Hemphu banghini ingduk un-e pusi. Lapusi neli nangliphan kachiningri abangke Tisso sangho, la politics anat abangke nangli lutledet ra. La KKCA anat labangso abang nangli klemthu pon pame ra, japonthu pamelo pulo tangte nangli pen ajok labangso KKCA ta ingtangthu muchotji pusi neli ke jongdam. Lapen ako neli jongdamthuji lapen puthuji lahenlo. Kedamtang arni, kedamtang labangso, kedamtang achiklo tarik 19 arni alanglitum BJP hiyansi neli ingno si kachingvai. Hala ke joining tang atumsi ako ke joiningji aphan kachingvai. Neli ingno ma. Neli ke, neliphan nangchinine lake APHLC ingtangpik pu neliphan nangchinine. Seta halatum kachingvai ke lahenlo. Dak Singhason along ex candidate, independent pen Prodip Teron song along ke Hirbang pusi kachini. Alanglitum lapen ako Lieutenant Harlongbi Terang atum alanglitumsi kachingvai. APHLC along ako puthot arnisi nini bak klemdunthu nangpo, anke ako CEM along damthu nangpo, itum tangka apeng van long-o pu pusi neli ingno masi kachingvai. Are, CEM aphan ta la-an chongthui ri non ti. Athe la Karbi Anglong a CEM, athe laphan ta ingmoi ret nangnelo. Chinilo. BJP amonit si ako BJP ke joining. BJP amonit si ako BJP ke joining pu abangke CEM aphan ta ingthu ret nangnelo. CEM ke nanglitum aphan nangchini-et-e. Dak lakh lakh amonit aphan ke nang ke BJP lo, nang ke APHLC lo, nang ke Congress lo, nang ke ASDC lo pu ke penang an atum aphansi chinichot. Ta kadokave amonit aphan ke chinine. Apotsi nang BJP lo pute BJP dovetlo. Nang bang apharlo jorpon ri non. Lahenlo neli nanglitum aphan kachiningri ke. Lasi lason asai langno, lason kachongthui, lason kachobai abangke ilitum ke memedetpo lapen chokchedetpo sar atum, neli nanglitum aphan chiningrilo. Labangso alam arjan pusi neli nanglitum aphan nangchiningrilo. Lason kachongthui ret ke ilitum achethe seta memedetji. Monit aphan kachongthui, monit aphan kachobai ke lake ilitum memedetji, chokchedetji, ledamdedetji. Alomso aphan choji, arni dingdedetji. Lasi arni keding aphansi itum ajat ason ta klempo nangji. Neli nangli chiningridun abangke lahenlo. Lasi nanglitum aphan kachiningri abangke, neli nanglitum aphan kachiningri alamthe abangke lahenlo, penap, ruithu letholo penap, Dikoi Terang arong along BJP atum mass joining ji. Labangso mass joining along kedun atum anta nanglitum chininon, cho-endunnon, lapen ako atangka vannon, nanglitum avepikpiklo, lapen sorkar kechari CEM pen chenglok, MP pen chenglok, MLA pen chenglok, EM pen chenglok, MAC pen chenglok atum, ilitum rong asor atum aphan, rong arat atum aphan, ilitum aphan kerengji aphan, kachingthurji atovar masi itum aphan echethe sakhip atovar ebengpet apotsi penap abangke nanglitum dunpo. La pharo isi suri isi pen ajok nanglitum cho-endun tahai po. Cho-endunnon. Seta BJP atum neli nanglitum aphan nangkipu kangtung abangke Diphu RAC kaparlo Lumbajong ta isi headquarter pusi neli pudamlo. Halabangso adim ta kevangji asengkan 2026 aningkan MLA election abangke dak abangke BJP atum ta nangpar-ipratpo. Lake neli si pini keningjelo. Ahok alamsi klardak pensi neli nangningjelo. Nanglitum pherepiklo, amun alam, amun amat ke nangtum pherepik, nangli ok klemphurlo, klemjorlo, APHLC aphan kaphere ong ajoine nanglitum poisa pensi kenam. Nelitum ke pherere. Nelitum ke ahok alamsi kethan apotsi nelitum ke poisa pen namne, nelitum ke ahok alam pen thanpo. Monit aphan kachinine ason an pen kapachiniji aphan nelitum ke klempo. Sar J I ta kapachobei amonit kalidet apotsi nelitum atoi ani aso asu atum ta nelitum kapachobei pini klemkledet. Ahok alamsi klempo, nelitum ke la kosonsi longri kachingthurji ma, longri kejok vanji ma, ilitum akhei kosonsi kejok vanji ma, ilitum akhei kosonsi ning kangsam pen kedolongji ma, halabangso alam ahok ahok alamsi nelitum kethanpo. Pen nelitum ke poisa pen kenamne. Pen nelitum kenam tong-e. APHLC atum ke poisa ta ave. Lapen ako APHLC atum ke poisa ta ave, lapen sorkar ta ingni longlelang, sorkar ingni longlelang, lasi nelitum ke poisa pen ta namve, seta nelitum ke ahok alam, monit atum kachini-edet alam, kachini-edet alam, karjulong un-edet alam anta nelitum kachingthon asar Sar J I Kathar IAS retire, alangli pensi thanponbomlo, laso alam ako nelitum monit aphan kapachinithu ke atoi ani atum ta nelitum pu-un an pen kethek ason an pen kachini ason an pen nelitum thanponbompo, lahenlo nelitum ke. Nelitum akamlo lapen nelitum asailo. Lasi nanglitum abang ke kadokave keklemji develop ahin pen le monit aphan thannamji seta jutkoklo, lapen ako voreng varsai pen le nanglitum monit aphan thannamji ta jutkoklo, lapen anparta contract an pen le langdamji seta lata jutkoklo, pusi non ke nanglitum ke thangta athai vili. Di, konane pekok keron tang ho, konane voso keron tang ho, konane athengpi aklim keron tang ho, di, lahai pen nangveli. Amut amat alam ke monit atum kachingthurji aphan, achepik kevang ipun pen rengdok rengni aso asu pen kedolongji atovar abang ke jutkoklo, nanglitum ke chingthanpetlo. Jutkok dang amatsi nanglitum ke. Lasi non abang ke abidi si avedetlo ke ante. Di, lason nangpipo, lason nangpipo puta abidi si avedetlo ke di, non abang ke nanglitum keklem ke kopilo, poisa pen. Poisa le ke-ong-o ta kali, kipiji ta, pharo pho, pharo throk, lapuson. Lasi nelitum pardisi chu kedamtang achiklo lo, nelitum Serlongri along patta amen pen nelitum aphan nangpulo, patta amen pen nangtum aphan nangdunnon. Poisa ta longpo pu. Kadokave rong isi pen suri thomkep tanglo kipi. Amujut kok, tingtole. Je, lapu je, lasi. Lahenlo, lasi poisa pen ko-ansi ilitum ale doji ma, poisa pen ko-ansi ilitum chingthurji ma ke, ilitum chini. Poisa ke non ta dambom, non ta vangbom. Seta ilitum adet ke, mo ta vanglang pu athai ta avelo. Lapen ilitum akhei ta, mo ta vanglang pu ta athai ta avelo. Di, hai ingthun thudet nang ho. Itum adet ta, hadak lang thepi pon amat ekdom pondak amat chingthun thudet, ponon ingthun dam thudet nang ho pu athai ta ave di. Lasi khei kevir ta ingthun mo ave, det kevir ta itum ingthun mo ave. Lasi jasemet nanglitum ta khei longri longpar aphansi keklem pulo tangte, kebai pon, tangka pen kenam pon, abang klemkledet nangji. Lahenlo, neli nanglitum aphan kachiningri. Lasi pini, solangdo arat, Dima Hasao lapen Karbi Anglong East West kedo-an arat aphan neli labangso achatai along kevang, mate labangso alam arjan along kaningje pen nanglitum ta chininon. BJP atum ke jasemet APHLC aphansi kaphere, Congress aphan ta pherere, ASDC aphan ta pherere, matro APHLC aphansi kaphere latum ke. Kaphere a-ok klemphur, tar mane areng umithur prokprak, tar mane lason. Latum jongsi nanghaidetlo pulo tangte itum ke, itum aphan ke a-an ke nangpacholongji ta, itum aphan ke hi nangpajan athai ave pu ansi latum ke kaphere. La amatsi ekdom nangkapabenji aphansi latum ke keklem, kenam, athai ave oma kenam, kenam ta ko-anlo kepipo ke pharo pho, je lapu-an ave. Lasi laso pharo pho pen ke ilitum achikte chingthun-i ta mo ave, itum adet ta chingthun-i ta mo ave. La sai joijun nangpo, ok ilim chuvan po jutkok. Lahenlo, lasi laso abang klemkledet ra, ahok ilitum akhei aphan, itum alongri longpat aphan le, itum jasemet klemlonang. Neli la-an alamthe ningje pensi neli lamthe rip jelo, kardom.